Fai sau tala faapenei, ona o au ua leva ona maliu si ou tamā. Masalo na maliu lou tamā faatoa 10, masalo po o 17 ou tausaga. Mai lea taimi umi, o le tele ia o taimi sa ou misi ai si ou tamā ona o le olaga. Taimi lea lea ou te aoga, e le i iu au aoga. E le i vaai po o fea le mea e aga agai i ai le alu o le olaga. Ae ina ua oo mai lenei taimi, ua faamanuia le Atua i le olaga maua lau fanau. Momoo ia o lou loto i si ou tamā, maimau e. Maimau e pe ana leai le oti. Ua le inu, ua le ai se mea ua ou maua. E amuia oe pe afai o soifua mai si ou tamā, o lo o maua se avanoa e te tausi ai. Tele ia o le misi o lou olaga e. Ua na o ata ou te faaalia i lau fanau, tau faamatala ai si ou tamā, aua e ola mai latou e le i vaai ai. Mea lea o le olaga faale-tamā, ese foi le tele o lona taua. A o le matua lena o lou olaga na mavalavala ai ma si ou tamā. Na ua faaeaina le olaga ma faamanuiaina e ala i le galuega a le Atua. Tau lou mafaufau i tua i si ou tamā maimau e pe ana soifua mai. Ia na o moomooga faivavale, ae leai se pule i le soifua ma le ola o lo o tatou i ai. E pule toatasi lava le Atua i ana foafoaga sa fai i le tagata. Mea foi lea tatou fanau, amuia oe o lo o e mafuta i ou matua, ou tamā ma lou tinā. A o le tele o matou ia i inei, ua le o toe mafuta i matua. Ua matou omai i inei e saili manuia i le Atua aua outou. Ua tuua aiga, tuua matua, ae ua omai. Ia aua la ne i faamaumauina, aua ne i misi ia te outou fanau le avanoa ua aumai e le Atua ia te oe e te mafuta ai i lou tamā ma lou tinā. O le tele ia o le misi o matou o matou matua. Tele. Ona o le a? Ona o le mafaufau alofa ia te outou, ina ia ese se isi olaga ma se isi siosiomaga e tou te ola ai. Matou te le mananao e toe oo le savaliga ma le olaga o le tamaitiiti sa ta fanau i le mea na tasau ai. Le a le olaga sa ola mai ai? Na ola mai i le olaga tausiaiga. Na ola mai se olaga e vaai e tau faasoasoa. Na ola mai se olaga e faipopo mai lava le Aso Gafua e oo i le isi Aso Gafua o faipopo. Fai maumaga mai lava i le isi Aso Gafua e oo i le isi Aso Gafua o alu lava e toto le talo. Ona mafaufau lea, e tatau ona i ai se isi mea i luma atu, e tatau ona ola ai foi le isi augatupulaga o lota aiga mo le lumanai. Amene. O le mafaufauga lena, o le manatu lena, na aumai e le Atua ia te i tatou, ua mafua ai ona tatou sailiili i se isi auala, se i faamanuia mai ai le Atua ia tatou. Aisea? Tatou te le mananao e toe ui mai a tatou fanau i le olaga na tatou sau ai. Tatou te le manao e toe vaai atu ua toe o tatou fanau e fai le popo, toto le talo. Afai na tatou iloa na tele le afaina i o le tatou olaga, lona uiga, e tatau ia i tatou ona sui lo tatou siosiomaga. Aleluia. Sui se isi siosiomaga, sui se isi mafaufau, sui se isi aoaoga i o tatou loto, tatou saili i le Atua mo le faasinomaga o i tatou. Amene. A lea ua tatou omai i inei, ua fananau ae outou alo ma outou fanau i lenei atunuu. O lea ua sui le siosiomaga ua ola ai. Ua le toe ai i le fasiulu mafu i le po, a lea ua ai i le kuki i le aso atoa. Ua susue atu lava le kapoti lea e tumu i meaai. A o le a le mea sa tatou i ai i Samoa? Sue atu le sefe i la aso, ia na o le kauga la e taatia mai totonu o le sefe. Aleluia. Le tele o le suiga i le Atua o le tatou siosiomaga ma le faamanuiaga a le Atua ua to mai ia i tatou, ae mafua mai fea? Mafua mai i o tatou matua ua mavae, le latou tatalo. Aleluia. E i ai taimi tatou te momoe ai i le po i Samoa, a la e tatalo ou matua mo le aiga. Te le iloa le mea lena. Aleluia. La e tatalo si ou tamā ma si ou tinā, talofa e si au fanau. Ae te iloa le tagata na faamoemoe ai le latou fuafuaga, faamoemoe i le Atua. Amene. Sa latou tuuina se luitau tele i o tatou loto, ma se aoaoga lelei i o tatou mafaufau. Ua oo ina tatou motu mai le taula ua tatou o ese mai, aua ne i aveeseina lena aoaoga i o tatou loto. Taofi. Aleluia. Amene. E le o toe tausuea e lau fanau se mea e ai ai. Pei o le mea na tatou i ai. Aleluia. Sue atu le sefe la e mafu mai le fasiulu i totonu. Na o le fisifisi lava, ai. Aleluia. A o lena foi sue atu le sefe taufetuli mai fafo lago, tulou. Toa uma ona ai ai lago i le fasiulu alu atu loa ai. Le olaga lena. A le a se tatou matau i lenei vaitaimi ina ua tatou omai i lenei atunuu, ua manuia o tatou fanau. Aleluia. Amene. Ua so o se mea e manao ai le tamaitiiti, ua fai. Ua tali atu. A o le mea sa tatou i ai i Samoa i o tatou matua, maga maga la tagi le tamaitiiti i sona tama i se mea e manao ai. Aleluia. A le o le ala i le muaulu, o le po i le alafau. Mea na e tali ai. Aleluia. A nei atunuu ua tatou o mai ai, ua faigofie mea uma. Aisea? Ona o faamanuiaga na to mai e o tatou matua ia tatou. Mea lea le Ekalesia, aua ne i galo ia te oe. Afai o soifua mai nei ou matua, tausi ma le faamaoni. Tausi ma le faamaoni. Tausi ia malie lou tamā ma lou tinā i lau tausiga. Fai lau tausiga ia afu. Fai lau tausiga ia malie lona loto, ia alu ifo lou tamā ma lou tinā i le eleele, a ua inu malie i lau tausiga i le tino lenei. Te iloa ona malie le loto o matua i lana tausiga ia te oe, e tō mai le faamanuiaga mai lona gutu ma faamanuia ia te oe ma lau fanau. Aleluia. Amene. Amene. Mea na e ala ai na faigata foi lea, ona o tatou mafaufau ma o tatou manatunatu e faagaloina o tatou matua na fanauina i tatou. Praise the Lord. Praise God. O fea na sau ai le manuia o le tama lea o Iakopo? Aleluia. Fea na sau ai le manuia o Iakopo? Sau mai lona tamā. Sau mai ia Isaako. Ana le wilisiga Isaako le faamanuiaga i luga o Iakopo, e le manuia. E moi ua uma ona folafola e le Atua le faamanuiaga i luga o le tama lea, ae na faatali le Atua i le taimi e manava ai le gutu o Isaako e release le faamanuiaga. Aisea? Faatalitali le Atua i le taimi o Isaako. Aleluia. Amene. Te iloa o le manuia o tatou, le i fofoga o tatou matua. Po o le a le tele o le Atua o lo tatou auauna i ai, ma faamanuiaga ua folafola e le Atua ia te i tatou, a le faamanuia lou tamā ma lou tinā ia te oe, e te le manuia. Aleluia. Amene. Leaga o le isi taimi, ua aumai le Tusi Paia e, ka, e fai ma mea tatou te le ava ai i o tatou matua. Aleluia. Ua aumai le Tusi Paia e ufiufi ai lou faatonuina o lou tamā ma lou tinā. Ua aumai le Tusi Paia ma le talalelei a le Atua e ufiufi ai le sosopo o lau upu i lou tamā ma lou tinā. Aleluia. Amene. Le a le mea malamalama o le tagata lea ua faaali? A fai atu i ai le tamā ma le tinā e fai mai, e le sili se tamā ma se tinā i le Atua. E sili atu le Atua. Ioe, e sili atu le Atua nai lo tatou. A ia e malamalama lelei, o le faamanuiaga a le Atua i lou olaga, la i ou matua, la e nofo i le gutu o lou tamā ma lou tinā. Aleluia. O le taimi la e mavava ai le gutu o tatou matua, e release le faamanuiaga ia tatou, gaioi loa le Atua e faataunuu. Aleluia. E le mafai ona migoi le lagi, e le mafai ona gaioi le Atua, pe afai e le mavava mai, pe fofogaina e o tatou matua le faamanuiaga a le Atua i luga ia te oe le tama ma le teine. O le manuia lena o tatou. Aleluia. Amene. Ae aua le fai ituaiga mafaufau foi lea, ua e iloa loa le Tusi Paia, ae a fai atu si ou tama ma si ou tina ia te oe, fai mai, fai mai tala le Tusi Paia e le toe i ai ni aiga. Fai mai tala le Tusi Paia ua leai ni uso, leai ni tuafafine, leai ni, e oo lava i matua ua leai. A o lea e aumai le Tusi Paia e ufiufi mai ai le mea lea. Alo e faitau lelei, faitau ia malamalama lelei, po o le a le mea la e uiga agai i ai le talanoa a Iesu. E le o le tasi lava o le fuaiupu e faitau na e sau loa fai mai, fai mai tala a le Tusi Paia e leai ni matua, leai ni tuagane ma ni uso i luma o le Atua. E faavasivasi. Aleluia. Faitau ia manino, faitau ia malamalama, po o le a le mea lea e mean agai i ai le fetalaiga a Iesu i lea taimi ma lea taimi. Ia la faafefea ona tatou le ava i le mea na fanauina i tatou? Na faafefea ona e manava i totonu ma le manava i fafo? Aleluia. Amene. Le a sou mafaufau ae e fanau mai e nofo le loomatua iini oe i le taimi na e fanau mai ai? Pe se iini atu le alii lea e faauma i i, aua ne i iloa le lalolagi. Amene. Ae oo ina e tuputupu ma maua le ola ma maua le malosi, ae talofa ua oso i le tama ma le tina. Ua fai atu le tama ae muga i ai le gutu. Ua fai atu le tina ua tali le upu. Ua faatonu mai e matua ua tetee le loto. Alii e, o le aoaoga malosi a le Ekalesia nei, fai mai tala a le Tusi Paia, ia e ava i lou tama ma lou tina, ina ia faalevalevaina ai aso tatou te ola i luga o le laueleele nei. Amene. O le ava, e le o le tali upu i matua. E le o le gutu oso i le tama ma le tina. Aua le tali se upu. Fai gugu. Aleluia. Fai gugu. Galue gugu. Tautua ma le faamaoni i o tatou matua. Se i faamanuia mai o tatou matua ia tatou. Praise the Lord. Amene. Fanau, ia outou ava lelei i outou matua. Aleluia. Aua le maua loa le poto ma iloa le ganu, ona pei laia lea e te le ava i lou tama ma lou tina. Aleluia. Aua le au loa i le Iunivesite le aoga, ona pei laia e ula i si ou tama ma si ou tina e le i au i luga le aoga i le mea lena. Leai. Praise the Lord. Mafaufau lelei pe faafefea ona e oo i luga i ina. Le a le mafuaaga na ala ai ona e oo i luga i ina? Na ala ona e oo i luga i ina, o le faalagolagona a ou matua i le Atua, ua ala ai ona e oo i luga i le mea lena. O le faaea a le Atua, ona o galuega a matua o lo o faia ia te outou fanau i le aso ma le aso. Amene. Amene. Le Ekalesia a le Atua ua ese lava le mea lea ua ou talanoa agai i ai. E le o le lauga lea na ou sau ou te lauga ai. Amene. A lea ua ese le mea lea ua ou talanoa atu ai, ou te iloa, o se feau lea a le Atua mo le tatou aiga. Ina ia faapena ona o tatou mataala i lenei vaitau ma lenei vaitaimi o le soifuaga, ua tele faaosoosoga e afaina ai a tatou fanau. Aleluia. Amene. Tatou mataala i nai a tatou fanau. Afai e i ai se faaletonu o se aga, o se tu a se tamaitiiti e le lelei, o le matafaioi lena a tatou matua. Faasaofai lelei i lalo, talanoa i ai i upu o le alofa. Aleluia. Amene. Ave i ai upu o le alofa. Ave i ai le Afioga a le Atua. Tuutuu i ai le upu a le Atua i ona autafa, e ola ifo lava ma amata ona ia malamalama i le uiga o le mea lea tatou te faasoa i ai i le tele o taimi. Amene. Amene. Amuia foi tatou o lea e i ai o tatou matua matutua i totonu o le tatou Ekalesia. Tatou te faatamā i ai, tatou te faatinā ia latou. Aua a tatou vaai ai i o tatou matua ia, tusa o tatou matua lava ia i le tatou tilotilo, i le tino nei tatou te i ai. O lona uiga, e tatau foi la ia te i tatou, ona o tatou ava ma o tatou faaaloalo i nai o tatou matua matutua o lo o i totonu o le Ekalesia. Amene. Aua ne i sopo se tatou tala. Aleluia. Amene. Amene. Usa pe ke faalogo atu ai ika i si toeaina, aua pea le sopo i sau tala. Onosai pea. Amene. Ae i ai taimi te ua se i lau faamatalaga, ia ona e toe mafaufau ifo lea faapea, sole, se tele lau mea ua fai. Ia ua leai se aoga. Aleluia. O le isi lea fautuaga ina ua ou sau i le galuega a le Atua, o le isi lea fautuaga a si ou tina na fautuaina ai maua, ia uma iloa le va fealoai ma tagata o le Ekalesia. Aemaise tamā ma tinā matutua i totonu o le Ekalesia. Mea na e te faalogo ai, e le mafai ona ou faatonuina se toeaina po o se loomatua. Ae a i ai se mea ou te manao ou te talanoa ai, e i ai le auala ou te talanoa ai ia latou. Aleluia. Ae ou te le faatonuina. Aisea? Le va fealoai. E ui lava o au o le faifeau, e ui lava o au o le taitai o le Ekalesia, ae ou te iloa le mea e tau o le va fealoai o le faifeau ma tagata matutua o le Ekalesia. E le avea le tofi faifeau ma mea e soona fai ai lava, soona lafo ai faamatalaga e le tatau ona lafoa. Amene. Amene. A o le fautuaga lena a si ou tama ia maua. O ia amina si ou tinā ia maua i le galuega a le Atua. Ai le va fealoai ma tagata matua ia iloa tausi. Ae faaaloalo i le aumatutua na, e iloa foi e tagata matua o le Ekalesia, faaaloalo ia oulua. E faaea oulua e le aumatutua na i totonu o le galuega, pe afai e te lua iloa le va fealoai. Amene. Ina ua ou taumulimuli ai la ma ou faalogo ai, e ese le sao o le fautuaga a si ou tinā. Aleluia. Ese le sao. Mea foi lea mo tatou uma le tatou Ekalesia, ai le va fealoai. E le na o le itu faaleagaga tatou te matele i ai. E le na o le itu faaleagaga e aoaoina i le Ekalesia, e aoaoina foi e le Ekalesia le tu ma le aga i le va fealoai, leaga e faakerisianoina. A oo lea ina malamalama i tatou i le mea lena, e tatou te iloa lelei le mea e gata ai le talanoa a tatou. E iloa foi le tapulaa e gata ai le talanoa. Aleluia. Amene. Ekalesia, o se feau faafautuaga. O se feau e tuutuu atu i ou autafa, aua la tatou savaliga, tatou uulima faatasi, tatou faasoa faatasi. Se o le mea lena e tau o le aiga. Aleluia. Mea lena e tau o le aiga. O le aiga e a matitiva e matitiva faatasi. A fiafia e fiafia faatasi. A faanoanoa e faanoanoa faatasi. A i ai ni faafitauli, o faafitauli uma o tatou. E le o le tu o tatou ma tusi le lima i lea aiga ma lea aiga ua sese, ua a ma a ma a. Leai. Afai ua e iloa se faaletonu o si aiga, o le tatou galuega e fai faatasi. Soso i ai, fautua i ai. O lou foi uso, o o lou foi tama, o lou tuafafine, o lou atalii i totonu o le galuega a le Atua. Amene. O outou uma lava o le fanau a le Ekalesia, o le mafanau. O le mafanau faaleagaga i totonu o le galuega a le Atua. E le mafai, le mafai ona ma afisia le isi, ae faasavali le isi. E tutusa tamaiti uma o le Ekalesia i le ma vaai, ma le ma tilotilo. Praise the Lord. Ia ave lea o se patipati e viia ai Iesu i lenei taeao. Te iloa o se feau faamalosi lena mo tatou. Se fautuaga foi na mai ia te au nei e fesoasoani atu ia te oe. Ou te le faatonuina lou paia ma lou mamalu, ae ou te tu ma ou fautua atu e ala i le Afioga a le Atua. O tatou matua matutua, tama matutua o le Ekalesia, o outou o lo o i ai le faamanuiaga a le Atua i le Ekalesia. O la outou faamanuiaga, o la outou tuualalo, o la outou tuumumusu ia i matou, e manuia ai faiva alofilima o le Ekalesia mo le agai i luma. Aua ne i galo ia te outou, o le tofa faale-Atua ia te outou, o le tofa lena mai le lagi e manuia ai Ekalesia. Amene. Amene. E manuia ai aiga, manuia ai fanau, i la outou tuualalo ma la outou tuumumusu, e manuia ai o matou faiva. O matou le tai, a outou le faia le faiva o le tapuai. Tatalo aua le galuega a le Atua ia manuia. Ia faamanuia tele le Atua i le tatou aiga i lenei taeao, ona o Iesu. Amene.